Føroyar anna enn fiskur og seier í høvdinum á dønum? Nekvi føringar hava tað fatan at danskar hava lítlu og onga vitan Føroyar. Og neyvan enda fatan heilt skeiv, tí Føroyar fyllir ikki nekvi almenna kjærleikanum í Danmark. Ja, það skal næstan ein eksploderandi kvælir til ein tøyin gjør Føroyum sleppa fram í danskum milum. Men hvussu nekk vita danskar í grunninn Føroyar? Og hva halda der Føroyar? Og i 2013 kannaði javnaðarflokkurna Fólkatingið hetta. Yvir 1000 danskar voru spurtur ymisk føroysk viðurskiftir og úrslitið gjørdist bóklingurin Ferøerne for så vidt angår danskar. Tei som voru vi fikk en røva spurningum og vi støy i sværinum ute við dei í 4 bølkar. Han blái blokkurin veit minst, men han lilla farvei veit mest. Dømi spurningar voru: hvarje land í ríkisfelagsskapnum? Hvussu nekvan blokkstol frá Føroyar? Ferøfly ein føroysk fyrirtøka? Og så framvegis, og så framvegis. Men hverje danskar vita som mest Føroyar. Det viste seg at den mest vitande danskaren bor i Norge-landet, i de eldre endanum, hevur eina greisingar í uppbygging og stemmar på det konservative. Så til spurningarna. Vi spurte fyrst hvarje land vi i ríkisfelagsskapnum, og her voru sværene agavar lei. 44% av danskarum, ella 21 av 25, vita at landen i ríkisfelagsskapnum i Danmark, Føroyar og Grønland. Somleis vita fleste danskar, 4 av 5, at Føroyar i ein fjølsturandi partur av kongaríknum. Færre enn 2 av 3 dømum visste at Føroyar hava ekna stjórn. Det var kanskje sindre óvanta. Men nekk verri stendur til við vitandi blokkstolen. Årlige blokkstolen ur Danmark til Føroyar uppa góðar 600 millioner, og 6% visste det. 20 hver danskare hevur ein rætta mynd av støddni av stolunum. Helt nekk viti ikkje, men 4 hver, altså 4 hver, heldur blokkin verður umleið 20 fyrir hægri innan Hetta blokkstolen som han 632,5 million krónur. Hetta det som danar í miðal halda blokkstolen vera 4,1 milliard, ella meira enn 6 fyrir som han í veruleikanum. Og at ivast og at henda fætan av blokkinum millan fleiri danskarar, hon avvirskar ta myndina der hava Føroyar. De kostar hvert år den danske staten formue i blokkstilskud. De en omfattende gjeldsbyrde. De snylter. Hetta var nekka at vi folk søttet at det var spurt hva de hildi Føroyar. Hugsanen til nekvan at Føroyar dyrar fyrir Danmark. Hetta úrslitið gav javnaðarflokkin af Fólkatingið høvi að rætta ta skeive fætan í donskum milum. Vit hava Fólkatingið eisini skotið upp at donsk börn læra nekk meir Føroyar enn gera, bæði at lesa og vitja Føroyar. Danskarar halda yvirskip ikkje at Føroyar hava selja stóran týdning fyrir Danmark. Meirlutin heldur at Føroyar búskaparliga hava millum Lítland og ongan týdning. Mentanarliga heldur fleirtalet korsini at Føroyar hava týdning. Og vi dvelja sindi við ta mentanarliga týdningin, sast ein tøylig samanhengur. Jo meira den einstaki danskaren veit Føroyar, større mentanarligt virus her av ríkisfelagsskapnum. Vi spurði eisini Føroyar skulle fara ur, ella vera verandi í ríkisfelagsskapnum. Her áhugavert að søgja at millum mest vitandi danskarnir finna vi de fleste som ynskja at Føroyar skulle vera verandi. Men vi finna eisini í hesum bólkinum flest danskar som ynskja at Føroyar fara ur ríkisfelagsskapnum. Tei spurði kundi eisini sia hvíti hildi at Føroyar skulle vera verandi í ríkisfelagsskapnum ella ikkje. Tei svara hva skal vi med Færøerne? Det jo ingenting der oppe annet enn fisk og får. Vi betaler til samfunn, og vi kan noe skulle ha sagt. Fordi så slapp vi for de nordatlantiske mandater i Folketinget. Det som var mer positivt søtte, jeg elsker Færøerne. Færøerne hører til Danmarks historie, og det ville være et kæmpe kulturelt tab for Danmark at miste noe så værdifuldt. Færøerne for lille til at være selvstændige.
Det vil svara til at give Bornholm til Sverige. Det er torspurt at gjøre endelig nyestudie om hva danskar haldum førjar. Det er ensinlega meiningar som det er danskar. Ta kom vi sier vi visse at jo meire daner vit om førjar, jo positivare er der motvis førjar. Om du vil lese alla kanningina ferjørene for så vidt angår danskarne, kan du få inn á heimadsuna til Janarflosjen av Folketing. www.jaf.fo. Her kan du lese det samme som du nu just har hørt, omframt en rikvi av øren urslitum, mellom annet hva daner halda om gründerdrag.